Ngasi eikhoina Leitriba asi maikei khangdana Lamjingbinaba Leitraba Lamhangnaraba Meeyam Haibado Oire mana pambada chatnaba kunaigi saktamni haina Irawat Celebration Committee ICC Manipur gi Chairman Dr M Nara na fongdokkhre ngasi Palace Compound leiba iboyama sumanglila sanglenda ICC Manipur amadi Manipur sumanglila Council na punna khusam nana sinduna jananeta Irawat ki chamakunipan suba mapokumon thoram pangthokkhre thoramadu saruk yaraduna M Nara na makha taraduna Asiguma tanja asida Meeyam gi luchingba jananeta Irawat na khalamba wakhalon sing nainarabadi thokliba thodok wathok sing asigi waroishin soidana puthok pangamgani waroishan su laifam thoi adubu lenga gasina Meeyam gi apamba khangna thabak paikhatpagi mahutta lanai oiba thoramda luptuna leithokpagum tawri luchingba Irawat ki wakhalon thabakta onthokpa matam oire Manipur khakta natana laibak asigi amadi malem sigi Meeyamna jananeta Irawat na khalamba wakhalon sing nainaba haunarakle Meeyam gi luchingba asina iramba imagi puja haiba saireng lairik asi English londa handoktuna Sahitya Academy na lawshinduna laibak asigi Major Language Kunda handokadauri luchingba asina khalamba wakhalon sing nainaduna tungi mirolda mayek sengna khangba mathautai haiki भारत की तोान स्टेट असम त्रिपुरा एल्सवेयर पृथ्वी की अतोप लेबाक मणिपुरी डायोस्पेरा पुनमु जननेता की खोंगुन थोब मैम मरी लेना मणिपुर की प्रजा पुनमसी जननेता इराबोट की वारी वाखलोन कथोब पुनमसी नौहौना निंसिंगबिरक्पा तंजा उई सेलिब्रेशन से अखोइना तौजबदगी पब्लिक की रेस्पॉन्स हेली एनीवेयर ngasi nungdangsi yengbiyo despite all the difficulties leiriba charang na basi manungsu numidang da maira katna khotar mafam punamakta manipur gi tawgadoriba simyam punamang su khangbiramuni leiriba praja miyam irabot ki kholao ma ki wakhal ma ki thabukuto madu nainabagi tangai phadba lei miyoibagi samaj si tangdu leitana leiba lol dharma jati kuchu khenaba kaya leijaragesu punna nungsi chana na hingminna baise ngasi gi darkar ni मधुनी इराबो न पाममिस अनौब मणिपुर मरमदुना माकी वखल नसिन नैनरुब कयाना इराबो असिबो मॉडर्न मणिपुर की आर्किटेक्ट ने हाइदल इनरिबन दैट इज आल्सो ट्रू